Assalamualaikum, sappo, aga kareba maneng? Tanafodo madisi-disi manekki, iya madisi-disi to. Alhamdulillah. Oke, sappo, siruntuki pengeng sibawa Tetta. Ri lalenna i wettue, melo sika maccurita, tapi depa wisseng makkeda aga melo icurita ro, sappo. Taro jolo inung-inungeng kopi, sappo, di. Mabiasa tu ko inung-inungeng kopi, nappa itunu iyaro maddumpue, biasa tappa mubba aga melo icurita. Iya metto ko kopi bolo, sappo. Mattemmo seddi diulu. Nappa itunu iyaro maddumpue. Aro, tappa seddi engka wangngerang. Oke, sappo. Iyaro melo icurita ri lalenna i wettu iyanaritu tukang becak jago mappantung. Ya, tukang becak mappantung ri lurenna. Ya. Tapi iye curitae pole ri amurewe. Iyaro amurewe riolo, wettunna monro ri Juppandang, engka anggotana mabbecak. Pabbecak rekeng. Nah, kan riolo romae gere makkedai amurewe, becak mi napake tauwe. Makkukkue engka mato becak, tapi makkeda te becak motor, iyarega to makkeda bemor. Ya. Jadi, wettunna naseng iro anggotana amure, mattajenni ko yolona Sentral Daya. Nah, ri Juppandang, Sentral Daya. De nametta engka namessu anak dara makkunrai. Nappa iyaro makkunrai sappo magello-gello to, artinya macantik-cantik. Nah, jadi makkeda, "Deng, becak, Deng." Wah, nangkalinga naseng iro anggotana amure. Pas nangkalinga, "Jokkani," naseng, "Iya, Ndi. Mauki kemana?" Macca bahasa Indonesia, cumang engka toro bahasa Mangkasa, de napahangi bahasa Indonesiana. Ya. Makkeda, "Mauka ke situ, Daengnge. Berapa dibayar kalau ke situ ki?" Nabilang, "Jammaki dulu pikir itu, Ndi. Ya, jammaki dulu. Nanti di atas becak baru kita bicarakan." Jadi menre ni ro makkunrai. Pada saat rekeng menre ro makkunrai, mattengnga laleng rekeng, artinya di jalan, di jalan, makkeda iro pabbecak ero naseng, "Andi, wedding gaga naseng bacakakki pantun?" Naseng, "Wedding ladde, Daeng." Wah, upoji-poji si naseng menre becak to makkue, artinya tahibur-hibur ka. Mega mo naseng pabbecak kue, degaga melo hibur ki bela. Pokokna lettu ki naseng bola e, tuli mamakko bawang. Jadi oke, Ndi, tennani naseng, pakessing naseng tudatta, Ndi, yolo. Pakessing parengkalingatta. Makkeda, "Beribu-ribu bintang di langit, hanya satu yang paling terang, yaitu bintang kejora." Jadi, "Terus, terus, terus, Deng, terus, Deng." Makkeda makkunrai, "Terus, Deng, terus, Deng." Naseng, "Beribu-ribu cewek di Sentral, cuman ada yang paling manis." Weh, matteppu tangngi ro makkunrai, aseng macca tongang naseng, Daeng. Macca tongang naseng, Daeng. Makkeda, "Deng." Makkeda ro makkunrai, naseng, "Deng, wedding to gaga naseng bacakakki pantung?" Naseng, "Wedding, Ndi, wedding, Ndi, wedding, Ndi." Naseng, "Bisa, bisa, Ndi, bisa, Ndi." Jadi mappantunni, melo to pada pantunna ero nangnge naseng, "Beribu-ribu bintang di langit, cuman satu yang paling terang, yaitu bintang kejora." Makkeda to siro pabbecak naseng, "Terus, Ndi, terus, Ndi, terus, Ndi." Naseng, "Beribu-ribu mentega di Sentral, tidak sekuning tai gigi abang." Tappa mette ero pabbecak naseng, "Kutongkang kau." Ai, makessing kasi nia'na ro tukang becak e, maneng kana wale ro makkunrai makkuro. Naseng, "Beribu-ribu mentega di pasar, tidak sekuning tai gigi abang." Makkeda sero pabbecak e, "Kutongkang kau." Degaga. Terjadi pertongkangan, sappo. Ya. Kira-kira aku makkutana ga, sappo, engka ga wedding yala aggurung akkoro? Artinya, wedding yala sebagai pelajaran hidup. Mungkin narekko Tetta mabbicara, engka. Aga wedding yala aggurung akkoro, iyanaritu, iyeko mabbicaraki, ipakessingi timu-timutta. Hah? Nasaba mabiasa tu engka tu adanna tu riolota, timu-timutta mi tu nola pammasena Puang Allah Ta'ala. Battuanna ada, napojiki tauwe nasaba timu-timutta. Apa gora, sappo? Nacaccaki tauwe maderri to nasaba timu-timutta. Apa magi, mabiasa de' rijaga iyaro timutta ro, sembarang melo daipadangi tauwe, de' ipikkiri makkeda tersinggung togi, iyarega na de'. Nah, jadi hikmana iya ri lalenna curitae, makkeda iyaro parellunna ijaga riasengnge timu-timu. De' nawedding asala mette, tamelo tammette, metteta. Apa jangan sampai tersinggungi tauwe. Iyako tersinggungi tauwe terjadi persibencian. Ya, apa koro kira-kira sappo. Jadi mappakkoniro kapang curitata ri lalenna iya wettu cinampe'e, lekkede mopi ri Sengkang, nappai sekitar tette 7.30. Oke sappo, mappakkoniro kapang, madisi-disi manekki, ulle duangki, madisi-disi maneng, nanre maneng dalleta. Ya, pada takkai limatta malellong ri Puang Allah Ta'ala, bara teddeng magatti yasengnge laca kolona. Ya, bara to messu sijokka-jokka, siruntu-runtu maneng silessuretta, degaga perasaan abata-batang ri lalenna atitta untuk melo majjama, melo silaturahmi. Apa koro kira-kira sappo, ya? Apa koniro kapang, soro'ni tetta mapparamisi, nakkeda assalamualaikum warahmatullahi.